Linesman, isa pa pong linesman. Linesman po, kahit sino, kahit sa team, kung sinong pwede. Super Consola. Lalo angat. Chest open. Drop ball dito si Gola. Drop ball niya. One sorry. Nice by Gola. Tama. Set sa gitna. Chance po sa Valkyrie. Sinet. Pamiling Buwalo. Angat. 2-0. Another good serve by Gola. Answer over. Sets open. Norby. Inside. And check. One spike. Outside. Nice serve. Yalo. Tumalak pa. Sinet sa likod. Sinet na pa. Over. Score all three. Nice serve. Not your pitch, let's open. No over, chance po sa Valkyrie ulit. Big play tayo. Good play. Meron pala silang gano'n. 4-3. Nice serve. Sets open. Norby ng black ball. Go ball! Captain, lapit daw po Captain sa gitna. Tayo. Nice serve. Uy, nataran na ako. Sets open. Good save. Pinalo. Palabas. 5-4. Lamang ulit ang Digging Ducks. Overreaching. 4-6. Dalawa na po,
Score 5-6. Sharp serve, dapat ni Rom. Sinet sa open. Boy! Transmit sa Valkyrie. Pinakabo na tuloy si Rom. Wala na naman si Rom. Boy! Puntos! Kalma, kalma! 5-7. Kaya magiging, kaya yan! Let's go! Oy! Lahat tayo sabay-sabay ah. 6-7. 6-7. Nice job by Coach Bell. Nice up. Sila sa gitna, sa ulo po. Ang disiplinera. Sweet na marinig. Guys. Sorry. Change score. Ano ba yan? Dulo po. Sa labas po, sa dulo po, sa linya po. Let's go, Gigi! Let's go, Queen Bee! Kapagod si Queen Bee. Oh, napapagod na si Queen Bee! Ano na siya eh? E-face mode na siya. Hello po! Hello po! Score 7-8. Yes, sir. Yun na nga. Sinet sa gitna. Sunod na. All A. Nice sir. That's a cover. Oh, change flavor. 9-8. Go, kaya! Let's go! Yes, sir. Natin lang. Sinet sa gitna. Nice one, Queen Bee! Sonic pa! Oh, from Thailand. Nice sir. Service. Ano po yung mas? Lalo! Score 9-10. Sharp serve naman sa cover. Sets open. Ron pumalo ng disciplines. Kumain ang kapitana. Sets open. Up. Oh! Pasok na pasok. Score 1-10. Glyda! Nice one, Glyda! Higit na higit po ang laban. Walang tulak. The power of Cherio! Nice sir. Sets open. Kumain. Pumalo. Out. Tama rin tuloy. Zone 1. 11.
7-10. Serving. Gola. Smile. The game is tied at 1-11. Natin. Survey Muerte. Nice serve. Inside. Serve inside. Gusto ko yung mga napapalit. Oh, Rudy pa. Time out now po for Team Valkyrie. Basta walang manarap. Tama, walang confrontation na lang. Sa mga nagugutom po at wala pang kain, meron po tayong fishbowl sauce. Meron tayong kwek-kwek. Meron tayong kanin. Saan po? Maiwan mo na naman. Step in. Score all 12. Dikit na dikit po ang laban. Ang bola. Change finger. Warning 12. Yes, sir. Not the Lord Green. So, Lord Green. Lord Green. Halimbawa kanina. Last 12. Papalit na lang ako. Oo. So, kawala mo. Sila kay Lord Green naman. Why? Why? Outside. Kaya yan, dalawa, kaya! Hawakan po. Hawakan. Huwag ka mag-iyak. Nice, sir. What a game! No, may kulang sila. Yes, kulang sila. Ay, dalawa. Anak ko nga. Nice game! Nice game!